peb yug los ua ib leeg ntxhais Hmoob, thaum koj yuav sawv kev mus ua luag nyab, es koj niam koj txiv koj tej neej tej nus lawv ib tug yuav los mus ntuas koj saum lub rooj tshoob. Yog vim li cas thiab koj xav li cas es koj thiaj li tu siab koj thiaj li quaj? Qhov uas nws quaj thiab nws tu siab, tsis yog hais tias nws tshua tshua txog niam thiab txiv, tsis yog nws tshua tshua txog nws tej viv tej ncaus, thiab tsis yog nws tshua tshua txog nws tej nyab tej nus lawm. Qhov uas nws tau quaj thiab tu siab tshaj plaws, twb vim yog hais tias txij hnub no mus, ces cuag li niam thiab txiv los yuav muab nws txiav tu nrho, es nws yuav tsis yog nws niam thiab nws txiv nkawd tus me ntxhais nkauj xwb, thiab nws yuav tsis yog lawv dab lawv qhua lawm. Es ntshai ntshai tsam ib hnub twg nws ho mus ua nws lub neej tsis zoo, ces ntshe niam thiab txiv lawv yuav tsis lees txais nws rov qab lawm no. Es tsis yog yuav lam mus ua si thiab mus ua qhua ib chim ib tsam xwb, es yuav xav rov qab los tsev thaum twg los tau. Koj yog ib leeg ntxhais, es hnub uas koj yuav sawv kev mus ua luag nyab, yuav mus nrog luag ib tsev neeg txawv txawv nyob, es tsis yog yus niam yus txiv, tsis yog yus tsev neeg lawm.